Alright, では Lesson 80いきましょう。簡単な気持ちを英語で言えるようになってください。OK、まずお腹が空いた。これは hungry っていう言葉を使います。一緒に行きましょう。3回行きましょう。hungry, hungry, hungry.Okay, very good. That's good. Okay, そして眠い。眠いなっていう時は sleep が寝るなんだけど、ここで y をつけて sleepy にします。sleepy にすると眠いになるんですね。いいですね。とても便利です。OK、じゃあ3回言いましょう。sleepy, sleepy, sleepy.Okay, very good. そして暑い。hot, hot.Okay, very good, very good, that's good. Okay, そして次は寒いですね。寒いは cold, cold, cold.Okay, very good, that's good. Okay, そして悲しい sad, sad, sad.Okay, very good. そして嬉しいですね。happy, happy, happy.Okay, very good. いいですね。気持ちもね、よく言うので、よく使う言葉なんで覚えておいてください。